Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Platt. Ik bün hier jüst op 'ne Rettungsmission von mien ne'en Holland hier, de is hier. De hett sik hier sülvst versenkt. Un nu wull ik doch mal sehn, of ik de dor weer irgendwie weer utkrieg hier. Is dor achtern Poortje? Irgendwo mutt ik hier rin. Dor is en Poortje, dor is en Poortje. Dat is hier ok all eng. So. Wenn dat mal wat word, jetzt drück ik de ganze Karosse, de ganze Villicht geiht dat ja jetzt, ne? Jupp. Kannst mal sehn, ne? Allmählich entwickel ik mi hier to'n Spezialisten in Sachen Water in Vergaser. Bliffst du stahn, wenn ik di nu instell, oder maakst du Experimente? He blifft nich stahn, he fohrt so weer in Getriede. Wat hest nu vör? Ach so, he meent, he hett noch nich oftankt. Ja. Ik versöök dor lever nich dör to fohren, ne? Oh. Mann, de trillert aver ganz fein hier. De löppt ok nich sauber. Kiekt jo dat mal an, wat ik zittert, ne? Wenn wi nu mal hier sünd, köönt wi hier ok ja foort wat nasmieten, ne? Hett he denn jetzt woll överhaupt eenmal? Wat is dat hier denn överhaupt? Ach, kummt hier de Affall rut? Löppt de denn jetzt? Dor is doch noch nix to kamen. Geld kummt dor all to. Aver hier passeert nix. Hier steiht bloots wat von Fütterungsratte. Ja, also, ik mutt ja echt seggen, dat weet ik jetzt nich. Mutt ik mi mal schlau lesen. Ik weet ja nich, wo so'n BGA funktioneert. Nee, man höört de ok nich, dat de löppt. Ik funn fröher de olle BGA beter. Ik weet nich. Wiel in de Zuföhrbunker is immer noch 50 Kubik drin un nix passeert. Na ja, dor kummt ja Geld bi, dat sall woll richtig ween. Dor geiht wieder. Hä? Komisch. Oh. Ja, ja, dat köönt wi foorts dat Spööl sekern, wenn wi mal hier sünd. Ja. So. Ach nee, dor achtern weg. Un inschalten mutt ik dat Ding ok. Sünst word dat nix. So. Oh, dat heff ik vergeten. Jetzt heff ik aver immer noch nich rutfunnen, woveel Ballen op de Wagen gaht. Ik glööv, fief. 50 Stück? Mutt ik mal op achten. Oh Mann. 12 is bi 50 %. Ja. 24 Stück. Een noch, denn hebbt wi 't. Zack. De kann man nich sehn, de is, ach, Fohrer, de is ok weer op'n Hoff. Puh, also ik glööv, wenn dat mal regent, is dissen Padd hier, de is ok nich goot to fohren. Dat is ja. Dusendmal Mist. Nich Mist, Schiete. Dat is jetzt Nummer 6. Ah, nee. B, Entschuldigung. Hallo? Jo. Nee, dat is en beten eng. Dor kummt nich rüm. Dor kummt nich rüm. Dor kaamt wi hen. Ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt han, wat maakt han as nächstes oder harrn wi dat so denn utfreten, denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op Platt speel. Bit denn. Winke.